Corja. On the sound of the referee's whistle, can I ask all patrons to observe 1 minute's silence in memory of the late Frank McGuigan. Há fórte agus fearómh chóirde I lig dí Cluiche Ceannais Craobh Uladh TG Car. Sula das nóid leis na fórnacha ha mi just chun brise garid de hógant feag númad de Ceannais. Well, Rochamead Tríd na fórnacha go tapé Mhacha toslú le fuirin Ard Mhacha Tráchtaire. Well, ní bheag Ceannais bheag an áhrán náisiúnta a going dús an son Rochamead Tríd na fórnacha go hana hapig an son Tír Eoghain. Sinné, ní mór am a fóca an sogaing sa Roimid Tríd na fórnacha sin go hana hapig go léige tosnú a le fuirin Ard Mhacha níl éon athruithe don dá irin go bheic an péisce agus níl ráite so tosnóméid leis an cúlbáide brianna ní bhachart agus ó dógadí ceart tá méomhní agus agus bert chláin an clóda na gambróis agus cáitní hóigh. Stigan son ó chuigtí sé an dochtúir Emily Drews teblis an captain Lauren Nick an Wheeler hodíirech treis fille iní hách lethe in asna agus Grace ní agus a tebli siú. Christine ní Reidig agus Bláhín ní bhacaín ceantas na himróí is fearda Ard Mhachan son ag iver an nai a himar go díirech go huntach an naig dúna náil cúpla seachtaí ó hen. Stig fantastic an son Catherine ní Bheag Aoife na Gí Cuomha ní Galé agus an son stig chuntas a géimi Joaquin, Caroline ní Anlóin agus Kelly ní Bhealán agus cad é mar haí ath ag Kelly is stig an son Tír Eoghain, well, cad é mar tachan ceang a denta ag Tír Eoghain na blianta beaga an nóas faoi stúr Darren McCann is stig is a chultrach nó na láirní chaáin an ólaí agus tír a hosa cóirimach tá inaltóir díadóir agus físeolaí crí Janie arta gráiní cheannaí agus ímar ní chuin an son istig I lán cún í. Fisolaí crí an son chom má dochreite mar nuair smaoinín tú Bertfúintóirí agus cúntasóir tír a hosa cóirimach le chlární cheannaháin méobhní choragáin agus Catlíní Cheambal agus istig I lár builtrach nóna méobhní Bhealán agus an captain Even Nick I. Ó de go héinte an son mai mi trí as tapig son ní chearl a clóinnig afik Ímar na canna agus ó trídeag go dtí cóideag cad é mar imróí le níomhní néad suirchan í chormlaí a bhí do chreiteach ina dúna náil agus Aoife ní thuairis gon bansar a dolamach go dtí an astráir agus céchomá agus céchotáchtach agus bheith siise trach nóna inneomh é buirte stig lár buil ag níomhní néad chun tús a chuir leis an gluthe seo agus an níró caite isteach ag sibháin ní cheada an réiteoir tachuin ó dhúna náil trach nóna inneomh agus cad é mar lá tágaing sa Tír Eoghain agus ach go háirithe sa in san ann Bheag agus na spéiríní le feiscint an son os fór a ggóil amach. Tír Eoghain is leis an níróid agus sláán seair an son badathe aice ach tá a kick séir géit an son ag Ard Mhacha agus an ciad íireacht faointe cheapá a tacht trach nóna dá hir
ón agus techt ón bhean sin ife ní hóris. Fegad amach go dtí nastáil go luach cad é mar imróir an Carinóg seo ceann das éas go ceapá tá a lorug gluich ach ní mór an in ná riide. Tá sí séad tres na pórca díirichaisteach I dro an camera cabhró sé léthe písín Bheag agus an ceann sin chachta is stórim tá an chéad pointe fuite Tráchtaire inniuh ag ife ní hóris go fethe 8 númad agus 8 second an so an glog in néide an chiad kickamach má se de Brianna ní bhechar Tráchtaire inniuh tense amach ó fada leis an 10 agus fága le héin bhí Catherine ní bhearlaigh tá Catherine faoi bhrúin is tá trúra hí an hainteile agus genta go háling acha roiise topic le níomh ní néile bhuaig an caithaisteach ag díirich an tús agus fága cé ach drochaíocht an sanna clóí a sé fós dain séireach chuil si chun fannacht stig is stórim go bhfuil sé baide ag Tír Eoghain agus seansaháin eile bhfuil genta go háling an son ach caite amach faoiire tá Ard Mhacha a chur fíorhrúin sa thosa thóirí Tír Eoghain an brú sin cinniúnach agus deis ag Ard Mhacha an lína a glána a rís tense go tapig agus an chiad deis de gréis ní agus inis an líróid bheith na lábh I cip a si a dul tríd na lábh má se sós na párca cuimhin Nic Anally ar an 10 Ard Mhacha ar an násaí an díróid Tráchtaire inniuh leis an coscléis sin tá cuimhin Nic Anally fós a luas lasrach a sós na párca faoiire dúntar síí agus caithi sí coolú fácan sundí an Caroline ní anlúin Caroline cehí stig an 10 tá benháin stig de más féidir é fricamach tá sí breáidir brisin sí bháinach ní brisin sí an dair ceann agus genta go slachar an son ag Tír Eoghain agus an captain Evie Nigee sé sinna bóchant a raisí tapig ach róthapig beag áithe coolú an adóg sa bhíal an son ag sibháin ní chealla agus muilimid is síos a cuasaí Tráchtaire inniuh. Dómh siúd nachhfuil sa co mórán atá Tír Eoghain an iireann seo a bhuaig an idirbheánach na héireann an bhliain se chatte tréis dulchan ceann úntacha dhéanamh le roinnt blianta an nóas an ódhearnach go raibh an corn seo cornaíarta buaite acu gaithidul siar go dtí 2000 is an naid sin an ódhearnach a chá dulchan ceann úntach genta go bhúdar ar Ard Mhacha buaitheoirí na críomh seo le 2 bliain an nóas 3 seachtaí ó hen. Caithfir rábhí lechar in mó ag an dádrám ach a Tráchtaire á seans beidir ag Chloe ní gafiú an ceann leis an coscléir agus Chloe ní gafiú leis an dara a fointe dá Tír Eoghain cúpla bliain ó hen cé cheapach go meach Tír Eoghain in sa máta Ceannais agus a déanach chun máise mar sin an dulchan ceann a denta ag Darren McCann agus an iireann I lig le roinnt blianta an nóas bhódar ar Ard Mhacha beidir Rowan na Galglachadóí ná Ard Mhacha inniuh ach ní bheidh mór an anhfuil Tráchtaire inniuh agus ní Ard Mhacha déanam mór an go dtí seo ní lech ceithre nua dimethe ach caiisiad bhag níos mú a dhéanamh tá Tír Eoghain bócach I ngach ile carn den fór go dtí seo Tráchtaire inniuh tá sé uair bháin eis ag Chloe ní gafri be si chótáchtach Tráchtaire inniuh tá sé gimmert a go má go dtí seo fágann sé dtí imirní a chuine agus an son areis go dtí méamh ní carragáin a teachsós na pórcanis tá ibriú seach sin Kathleen ní Campbell Kathleen a déna go maith an son agus fága dtí ban Tír Eoghain cad é mar feasisteach an son dí slána ní chearil slána díirecht hefn mud an dahad bucha sósa go siúd bhfuil seans aici an sota begáín spás ach níl go leir spás aici cúlín si ach troch pás lábhan agus baidethe is tóla an Emily Drews an son ar an déhlín atá ina le man seo ach troch kick gentacha tense ó bhróin leán cholí Tír Eoghain gráinin cheannaigh agus thar an déobh lína ráfuointach an ceann má se a thá Tír Eoghain bhódar ar Ard Mhacha an ódhearnach a bhóladar le chéile 3 seachtaí ó hin héana 10 go dtí 8 buinte ach bhí roinnt in as na bhfuil stochad an Dhoire nach imróirí úntacha lárnacha do Ard Mhacha isteach an son agus a baidethe Caroline an lón Caroline faoi bhrú an coscléice má sé tastáil bhfuil sé sin fuite tástáil am an chiad buinte fuite ag Ard Mhacha Tráchtaire na 5 númad imethe ar an glog an sa díirecht taobh le dún géhan agus an chiad kickamach do lára ní chaáin ní mórán bog an son a Lord Park a dit agus thug sí anach dáma ach fós a gnám céan an adóg séte an son ag an réitóir ní rah aon duna bog a dit tá tasáin Tráchtaire inniuh haimpil céim is fethe an sa chuir sé sin isteach ar chóirsaí an mó ar a bárc Tráchtaire
agus gan éanana ólórug ólára ní choháin círainn sé sin go méid seans ag Ard Mhacha an na bearna bhriise agus a scrisa agus cóscóir a dhéanamh den chluiche. Is sin tógad leis an coscré fáite ag ífe bí an darafuinte dá Ard Mhacha agus ná riire bheithe a ceapa gur gáda Tír Eoghain is seo a lorug an cic amach a tacht faoiire lára ní choháin a sé fuite ag Ard Mhacha wed ní hí sé ar feid secondín amháin nach ag caiite ríiste agus Tír Eoghain ar an ansaí óid a bháin eile. Tá neart ibrecha chun tosaigh acu mas féidir óid a fiú amach. Tá ceanna go fachta acu. Tá sé anis ag soracha ní chorm le. Soracha taobh an bud an datha. Tá cethir ó Ard Mhacha mór haimpeoireach. Deanna si go más. Scuiríonn si go cláinní cheanabáil. Agus trasna chó fada le Evie Nicky an captain an féidir é siúdar le chrothú ní féidir. Agus tuigh Ard Mhacha amach leis uair amháin eile na hibrecha a reis an son ag Ard Mhacha. Tá Tír Eoghain ag gimmert le ban breise ins na coola an son an sweeper acu má sé tá beag ban sa breis ag Ard Mhacha ag gcónaí ins na coolathe chomá agus tá inidí acu chomá ach cabhró sé dótha tá siad a lorug an bhean mhór taobh ach níl seach an teachtaíos go leis an bhean breise sin agus bhí Ard Mhacha beidir sa tóir ar cúil an sa chiad cúpla nuair ach ní thiocca sé chomhéasca sin tá seansa chunis a tacht tríd tá cuimhe nic an ealaí tá brú déanta ar siúd agus is dóir an taobh bhí brú se so taobh ní chéann sé bhar an scáileánna ach tá trí in aige 30 an son tá gráinní fionna taobh le éimí bhacín tá éimín fóca léhéin i stig agus an uair sin bhí gráinní fionna ag brúí agus má se tuganní cho fada leis an cairdéad agus ceann deas éas go cheapá de éimí tá agus well tá scóir idir na fóine iad chuig nómad ní ceir nómad ach Ard Mhacha Anis mór réim an sála cúpla nómad an os an cic amach a tacht bhfuil sé buite ag Tír Eoghain tá sé le buite ach in áiríre bheith sé de ceartta Tír Eoghain beidir sinna ágad amach thar an déobh lína tá sé fágadí Ard Mhacha uair amháin eile tá Tír Eoghain na cúlú níl siad ag íar a cúla éilú chomhlóch sa chluithe ach cai siad na pointe a hachant a cho má líróid sin a feadh second a gífaní éan sean seo teachtasteach ach an ceann sin ag dul ar fórír agus credéanú nácred an chiad ceann imethe ar fóríl trochnúna in jobh. Loch banistíocht de Tír Eoghain an lódige sa béke a si de gíre nach duine á lorug agus a fachtú an spáis. Tá sé dul fada an nuair se agus cadé mar a chraim an son bainte ag sláán in í chear ceann áil an choristeach ce. Tá Tír Eoghain in is teach den géadúir le tamarín fada. Tá clární cheanna na teach tríd. Tá cearnú cúigar agus sóir chosan dianta ag Ard Mhacha an son le cúpla nómad an nos ach ní féidir le í a stoppa. Seansan is sé gífa ní thuiris tá pointe ag gífa hena féin tá. Náirt spás os a cóideach, muidann si sios cuasaí tá ban ó Tír Eoghain hiasar an dala agus dóir an gúil si carcair tá na héadacha le ceangal mar sin caithigh gífa rud éigen déana beidir gúil si géir éh bhuiú sios go dtí gún an cúigar déag sós agus éirithe agus réitú ar a bháin eile méobh ní bhealán is trasna an na páirce cho fada le sláán í chearan. Tá Ard Mhacha treis cúlú in is go mór ní nach trúir bhrá ó Ard Mhacha in san lechaile den fórc tá si go léir beag nach taobh stig den datha tá an seans seo a tachtach troch íirecht agus an dáirla ceann cothe ar fórír an son an chiad ceann dá Tír Eoghain agus ceann de Ard Mhacha libh sé nach tús blóidirach an so san áin bheag gúnta chuide go dtí seo. Pointe idir na fóine. Be sé cóngarach an ceann seo más gá raimid go dtí ann breise agus níos mú. Be sé deochar an dádram seo a scarún. Tá teach tríd an láir an son captain na fóin an láir na canmhail. Tá láir an fós ar róir agus cad é mar feastasteach tá seansan is Ard Mhacha tá ban sa breise cos sa cúil más féidir le fiúcamach tá sé pucamach agus tá cúil fáite ag Ard Mhacha ífe nic de scór áling an son ach céachráig é ach an captain láran nic an bhil an captain a teach tríd a láir croid si an spás agus ífe Nicky leis an scór cinúnach sin agus well. Bhí Tír Eoghain háfuinte an tosaigh caiisiad rud éigean na chrothú, sé fuinte gan éon reagra go dtí seo a teach tríd inis. Tá sláán in í cheann agus cad é mai reagra ag sláán in í cheann cúil fáite ag a man ó Cluiche héana tháinig si tríd an láir agus cad é mai reagra héana dó go héana trí. Bhí sé sin an tastóla Tír Eoghain agus é fáite agus an chiad scór le beag nach 8 nómad
níos agus é tastal go géir. Tacht mór agus Ard ó Brionna ní bhacha. Well, bhí mar a cappa gur cluiche únta go bhechan sá Trácht núna agus sin by dad atá againn. Sean sé Chloe ní gafri, tá pointe Chloe hana féin. Is féidir ina pass na éana chumá. Cad é mar fast. Sorcha ní gorna. Spás aice. Curisi trasna. Hanan trasnána. Desa bólt ag sorcha. Well, campa gur seans ar cool aice. Beidir go thug sin rá ceart hí droch idir aice. So na trahí ag man sin agus é genta go dasacha cura ar an trasnáin. Agus níidir cóscóir a rístan sa in níidir ceann mór Ard chuirmach an son agus cad é mar fás ón gúil báire an son brío ní bhecha agus Ard Mhacha a tacht uair amháin eile. Níl mórrán marcála dal roiig by dad is tigil Lord Park a tá náirt spás os cóir na cailíní seo Trácht núna in Eoghain. Na marca coscéim ar nóir sin tá Tír Eoghain agus Ard Mhacha rilí a cúlú gríon a dahad agus a de chur stop le cuasaí an son ach tá náirt a tacht tríd an láir. Genta go háling ag Tír Eoghain an nóir se le ífan í thuairis tá ífan a begánaín spás díireach teban mó den leithreacht a bhfuil sé fachtaché tá an sló an sá brásás leis an gceann sin tá an fearrta féad an cúl brásás leis sin agus ífan í thuairis tréis méid a pointí a rúgad an son agus Tír Eoghain a níos bíidir ceire fointe chun cúl heimpel 3 nuam do hin a níos siad pointe chun tosí cúl agus fointe gan éon reagra ag Ard Mhacha an captain Laura Nicanwee bhfuil chroigh sí cúl cúpla nuamad ó hen caiith sí níos mó chrothú ná sin rih deire an chluiche seo clóda Nick Ambrose sin níos agus fágann sí éigeí bannaá díireach a stig is tónam na Bheag gur hasna sin son ibre 16 do Ard Mhacha sin Alana Donnelly. Tír Eoghain is a chur níos mú brúistig I Lord Parka hí na marca spás cailíní Ard Mhacha ach ní bheith an nóir seo tá sé tréis na tacticí a athirú beánaí is Ard Mhacha is gur gáin marcáí ana cad é mar chrógacht an son a tachtasteach gréis ní agus sé bhfuir sí sunk. Stóna go méid sí carcaróir ach sunk sa ceann an son de gréis ní agus cad é mar chrógacht. Tá go mid brise beag an sa tá an tuisce tacht amach ar bar tá tasan sa Trácht núna by dad ní pain gaithe in á riire is séide agus an bhríon spailpe an nós oilig Trácht núna hebble rá chéim a scóir in is. Ja, tá sé te by dad so beag brise garid is go going tan clog stop an sa tá 7 nuama 10 agus 24 second le dul an glog an sa a Trácht núna agus an tuisce pastáil go géir Trácht núna. Well, Tír Eoghain, níl mórrán am go an sonna go tús ach a caint faoin dulchan ceang a háidenta ag Tír Eoghain tríú ceir a bhíon ó hen idir bheánach agus é deochar acu an dulchan ceang sin a dhéanamh ach cad é mar dulchan ceang an son a háidenta acu go háir le bliana an nó spócoch an ag Cluiche ag cluiche Ceannais na hÉireann an bhíon sicáte thug sé sin sppraga olmhór is na cailíní seo agus tá ardú céim a olmhór dentacha ó heh scéal agus tréáil leis an bhíon sin an nóas agus há sé sin taispáint gan éon áras bór úntach an ag a dún an áil fuir núntach ún an áil chomá ní raibh seansacha rilí in ag an dá éan sá agus Ard Mhacha agus Tír Eoghain ag bóchant éasca go leor ortha agus an dulchan ceang sin agus an obair a lig sin le feiscin do mó ar a bácha. Beir an son, Éiminí Joachim, tá pointe ag Éimi hana féin, tá sí faoin bhrú agus lábh tachtasteach an son ó bheirt a Tír Eoghain ach crumann sí arís, genta go slachfar aice ag Éiminí Joachim, tá pointe ag Éimi go dtí seo ach by dad beag a bhd níos múna sinna cé rihhearra an chluiche seo gan éon áras. Ífan na cían is tá pointe agus cúil ag é siúd ach tá ina go grú Tráchtaire genta go hálainn an son sóna méamh ní choirgáin an son genta go hálainn ag méamh agus genta go hálainn chumá ag Chloe ní gafaí bhfuil Chloe pointe tamlín ó hen tá sí cosan chumá tá dárad aice bhí chuir sin is mar chaimhlinn an sin is tig láach genta go hálainn ag chránaí Ceannabháin fágadh sí cho fada na líbhní néile agus cúlaí néve ó hénde go dtí sé méamh ní choirgáin hénde go sé gaibrú go húntaach le chéile fágann si dtí Catlíní Chambale Catlína tacht Haran dahad a chuigan is tá banna móthir Dave Clay má há sé testáil uathe an raibh sí hé nó tein sí faoihearra agus cad é mar fearras
Bhí seans an son ag Tyrone bogisteach go tapig agus Ceannais an dain séireach sábháil áling an son bhí sé sin dain séireach an son is dólam gur clóí ní gafaí thugann seat sin ag deire ach an cosmóir ag brian ní bhachar a chur sin haran taobh lína agus an chéad seans an 14 Tráchtaire in Jobh héanana cethir go dtí héanana trí Tyrone pointeach an tosig mar chin se an son a brat fear déobh lína táhain chuoach piúchas sóas pí sin agus is dólan go bhfuil si a taú le Ard Mhacha. So bheitha ceappa go méid sé táchtach do Ard Mhacha pointe nó bhór breise bheith acu ag le háach tá pointe sa breisin ag Tyrone nadidir méid ráfuinte sa breise chu in íag seo ag croma hána í roid an son tá sorcha ní gorimre tá pointe bháin ag sorcha gotí seo. Tána chuoach sin an airtú gan in áras ach roiis si in aig na gaithe sin geabhar agus an cinenne ceart tócaí an son neart coscéim an son tóca ag Tyrone a bhd níos congríd an cúil tá seans níos fearra céinis ní féidir é an spás aimimsú go fóil fágann sé chu fada le sláine agus sláine leis an ceann sin chuir thar an seaslán sláine ní fear cúil agus pointe inis ag sláine agus héanana cúig ag Tyrone héanana trí ag Ard Mhacha. Réanana bheach ten si gáid a chu bert ó Tyrone haimpeil bhean Ard Mhacha tá si go chuir dú máte agus bhfuil sé fuite chu ní dónam go bhfuil tá son fuite sa cheann an son ag imró Tyrone tá an réiteúir chuna seo stoppa bhfuil tá bhfuil fuite an son nadidir méid chétá híos ar an dalamh ní dólam gur droch son go bhí ann díreach timpist mar sin cheapá go méid selleh ag Ard Mhacha agus tóg méid brisin Bheag go bháin eile an tuisce teachtamach a ríis tá ceanú me déag 23 second imethe ar an glóg an sa i láir Ionad Spórt chuide. An airta tarlú imnéide ó héh an faoís tógach an Ionad seo roinnt blianta in agus an tarigad an foiineh atá imime isteach go háire instant faoís an sa in gcuide le feiscint gan éon áras go háirithe ag faoís peile na lads a hat éis dulchan ceann úntaach a dhéanamh agus iad rilí mar réime le roinnt blianta an nuas faoíochtúil agus faoi fethe ach an mná gimmartéir in Jobh agus an mná tachan ceann agus Ard Mhacha ar róthir uairháin eile céile ach láir nic an bhuiad a tacht tá si géar an ceann seo a aimimsú i héin bhuiil sé fuite cés dólan bhfuil si seo go amach a dhéis agus a fóí ceann chuthe ar fóí ag láran nic an bhuiad a captéin Ard Mhacha ach cléthe úntaach go dtí seo chrothg sí an cúil de ífan i cúpla nuama dó hen agus tá sé dain séireach a bhíochant Tráchtaire an ceann sin lechaite ag Tyrone buaite a leis lechaite a ríis agus caite a ríis faoihéar cad é mar lábhúntaach isteach an son ag ben Ard Mhacha ach ag caite a ríist agus cad é mar haimhint a son ar an bar Tráchtaire na Jobh méobh ní bhealán inis agus fágann si cho fada le ímar na canna ímar le líród áling isteach ach droch freab an son he sé bailithe có péisce le faoihéar tá benna tacht trí más féidir le soracha í a fiú amach chun soracha chun dolí héin tá sí ar an cosíéis an ceann sin beidir imar fóríd bhfuil drochaíocht an son ó soracha in á riide sin an dar bhhabhta go raibh si os cóir an cúil seansaché bhí si a lorug a ríist an pointe mar a bhfuair si an óir hena an ceann sin imethe ar fóríd agus ní chárá sé sin le cuasaí tá Tyrone ag imar go thúntaach tá muiní úntaach acu go háirithe ó bhód ar craobh na héir nach le rodí mar sin chuir sé sin isteach ar an muinín sin atá acu agus cad é mar bhuiní na há ag Ard Mhacha é seo buaite go fáró tásaú catá dhéanamh acu agus cicisteach an son sé go teachú clóí na gafa isteach ní raibh hí sé róáda chorá sé sin le Tyrone chomá so cad é mar chluithe ach rábhatún an son le tamil fada na brisin a rábhrise fada go an son ag an Dhoire agus rudí multi síos begáin an so Tráchtaire a ráfuinte idir na fórne an éar na háchan ceann an éar leis an líró Tyrone tá neart cúlathe ag Ard Mhacha an so ar héamh dhéist an scáileán tá beidir trúr breise ag Ard Mhacha be sé dochar ar Tyrone brise siad agus cai siad dul tríd na láh a déanaarta inis tras na chofada le chlární cheanna bháin. Míl mórrán a bogastig tá bert ó Tyrone istig ná siad a lura ceanna chu agus neart ó Ard Mhacha ann a raibh gansaí ar Harrington son ag ben Ard Mhacha bhí when ní a bhéon gáda sin bhí neart ó Ard Mhacha cúla an son ach an gansaí Harrington son ag sorchan í thormna
agus anam tóg chomá Sturmgur captain Ard Mhacha Lornick and Wheel being son chomá. Ní choró sé sin de cuasaí be go raibh cuairmach má se agus Tír Eoghain inis seansa cod 3 phointe a chur idir na fórna. Go slachfan son Aoife ní Thuairis an 3 phointe ag Aoife ben Irial Ciarán Tráchtaire I déanamh go chunta isteach leachtas na pointí a fuitice agus an brú a tacht Ard Mhacha inis. Mar a bhí mé rá an ghaoch sin písín taú le Ard Mhacha so begar a rud na ró a chrothú an sa agus iad an naig na gaotha in san dara leach. Leis an níróid inis a gíre an rud sin íanamh ná gréis ní argus so. Teres dul her an lachlín agus Ard Mhacha fós ar róthir. Tá náid spás ag Ard Mhacha an son a Lord Parca I gcónaí curtha tras na chó fada le Aoife na gí, Aoife le a cúil agus pointe Tráchtaire na fáca chó fada le Emily Drews leis é mar son go bhór ben hírón an son agus Drews fós dal Drews as an cos leis. Tá é mar láideach ó Emily Drews agus pointe áling a fuite ag ben na criterí Ard Mhacha an son an chiad pointe a fuite ag Emily Tráchtaire in Neo. Well, Dhoire ach tá sí tinninge tá sí bra láidir chomá son fuite ag ben hírón tá sí fós sínte ar an dalamh an sa as cadé mar son fi sí Craobh a tháinig sí isteach leis an láb le buaite aice ach an son caite 5 méadar trasan na páirce agus Drews le an dara íireacht agus é sin fuite aice. Tá pointe idir na fórna má se brise a garid isce ha neart isce dal haimpe na háite agus an luchas é de mó chomá denúmad agus 25 second a dul an sa in san chiad reach beag an tuisce sin a tastáid gan éon áras. Tá mar rud é gur féidir le Tír Eoghain an ceanse ó bhuachant sé an ciad cléthe Ceannais sin sireach Abhainn ag buaite ag Tír Eoghain ó 2000 agus a 9. Is Ard Mhacha go maith chun is cléithí mar seo bhuachant ach níos le déanamh job róh Tráchtaire na Tír Eoghain na gá phointe breise acu Lornaí Chaáin leis an níró ceann mór fada uair amháin eile tá sé idir bhirt agus trúr beidir ach bailithe ag ben Ard Mhacha tháinig isteach chun déobh. Cadís genta áirthe tá Caroline ní anlún sé titim isteach go hana bhainis an san cheappa. Goach sé níos seoir a bhanach sí stig ach tá sé chun bút mór a chuirde seo. Tá ben breise taobh chomá tá sé fachta. Tá sé seo an séireach tóga sin pointe Amy ní Joaquin. Well, Amy fóca is stig an son cúpla bouta. Sin an tactic a bhí bhtha ní sé denta go mórránacha ise agus ben hírón fóca isteach le héin tá sí beidir trig níos airde chomá agus anna láidir agus an tactic sin ag aibrú amach de Ard Mhacha beidir den Giadúir ná riire Tráchtaire in Neo bei níos mú de sin a tastáil ach Tír Eoghain cliste glóir de amach bhí ben breise fága sír acu agus pointe idir na fórna inis. Tír Eoghain a tachan ceinn as siad na nach héin níl ach trúr de Tír Eoghain taobh den nach eile. Tá siad sásta beidir dul siad na lába dul sus na páirce go hana bháil agus sellh chamád thar aon rud eile ach ní chamáda siad mar sin é troch pass an son nach brúnta go tacht ó Aoife na gí Aoife ag éime cléthe úntaach Tráchtaire in Neomh cúil agus pointe fuite ag bhean dromantí agus I déanamh cosan chomá fágtar inise go dtí Amy ní Joaquin. Tá gá pointe ag Amy go dtí seo tá sé seo hampel 10 méadar amach ón gúil má ghaocha séide tá sí níos séimhe inis ach beag an ghaoch a taú léthe so seans go bhfuil sí an iireacht dhéanamh é seo a chur thar an trasnáin bhfuil Amy bra ábal a gá pointe cé chomá go dtí seo Tráchtaire an ghaoch lé taobh mo den cos clé bhfuil sé sin a dul thar trasnáin Adé mar scóil bhfuil a caiintla Aoife ní Thuairis ar a déobh eile 3 phointe inis chomá da Amy ní Joaquin agus Tír Eoghain bhfuil bhíidir brise tapig níor brise tapig an uair sin níl an tactic sin ag aibrú amach agus a kick amach agus droch freab thar cheann ímar na canna agus seansa Ard Mhacha teachta rís tá pointe idir na fórna bhfuil
Well, tá scór a chlár rán so gohfuil pointed na fóna ní mé héanú cinnte faoi sin. Tá Ard Mhacha tacht uair bháin eile. Tá sé feite ag Catherine Lee Bheag agus tólam. Fáca sír cho fada le Grace na agus a Grace gan mór an spás acha cúlín si cho fada le Aoife na gí. Tá cúl agus pointe ag Aoife. Fágan si dí clíomh na Ceannaigh é. Níl scór fuite go fós bhráid ag ceann áach ban na dain séireann sa Laura Nick an Wheel chur tras na porca. Tá ibh go breise cho má stig go láin sa Ard Mhacha tacht tríd bhfuil an darn sin fuite acha ní curtha yes agus fóríd an tríú count curtha fóríd ag Ard Mhacha ach an brú I lig a tacht os na maná a ráiste Tráchtaire an kick amach tapig a tacht an uair ach é fós caiite acha Ard Mhacha seans eile chu a tacht an ceann tá banspéráta stig sin an bhean nach bhfuil a tasta bhút ó héobh Tír Eoghain sin Caroline an loin agus an count sin ach curtha Well, ich habe mir größte immer Traslan und Counchin curre yes agus fóríl de gná churh Caroline na Counchin han Traslan gan ein stréach. Droch count an ocean agus an Cahro count well Tír Eoghain. Anna chud caite co os na kickin amach caiisiid an bhvad níos fear. Gaibrí amach begála níos fear ó an oir tá brú a tacht ar fós. Níl mórrán stig I Lord Park atá Ard Mhacha a brú soas chun tosig viidir faoi brú 3 pointe sias hí na pointí breis sin na tastal tá siad fuite acha Tír Eoghain a tacht faoi brú maiteach ach brú míd leach an son áráite ag an réiteoir cúlín siad uair bháin eile tá ná tras na porca uthe tras na chu fada lingan sa féchantar an gamra rééis siad ann tá sé fuite an is sé gímar ní chuin ímar leis an dáir na a cadh sééis táirú an son tólam go bhfuil an réiteoir ará go raibh well an raimí tapig an so ní raimid okay so is tólam go bhfuil feared an gúil trééis rá gur hála rud éig an taobh an son sin an darmh átain is de Ard Mhacha na marcha brú chur ar an mertnú trúir atá fága I stig ag Tír Eoghain agus seans má se ag níomh ní néil man is céal níach mé dír cad a hála an son ach seans ag níomh é sin a chur háú trasnáin. Ar an gribéis sin a bhí ann Ard Mhacha uair fins na cúlathe ag déanamh na Cluiche agus bheitha ceapa nach raibh an réiteoir a féchantar ach ba dad tá gachard feice ag sibháin ní Ceallaigh ó Dhomhnaigh há mar réiteoir Tráchtaire in agus iad cóscóir sa an scóir fá drach kick amach an son na tacht an uair seo ó brian ní bhechar agus seans ag Tír Eoghain beidir pointe a aimimsú an sa le 5 númad le dal ar an blog an líróid ag ní néad is tólam fáca sír cho fada le slánaní Slán in Cheryl with Cluiche gentle slán atá ach imróid aráig agus seansig níomh with an ceann sin fuitice nílach ní ana sé aon difriocht mar tugamíad aráis don kick séir hí tugamíad siar go dtí an kick séir héan na seacht an son ar an scór chlár. Ní mé héanró cinnte faoin scór chlár dynamid ciad fáin giad cinnte níos déanaí ach héana sé a gomsan sa ach cmáda méid súr sin agus cintóid sin ag lehan pointe fuite péis go ag níomh ní an dara pointe fuite ag níomh Tráchtaire in neomh rá pointe a tachtún 3 cool agus pointe a tachtún 4 agus 3 pointe a tacht ón ibre a cóidig Tráchtaire dá Tír Eoghain na lán tosa a déanamh sládastig Ard Mhacha Tráchtaire in neomh cad é mar chiicamach a bhad níos teir an uair sin ó brianna bailithe ag bhaná Ard Mhacha tá siad a lorug scór an sa ribh le ham tá ceir númad agus 20 second a dul ar an glóg ceannáil in trasan na porca cho fada le Craobh na Ceannaigh Craobh istig dain séir an sa Christina ní Riley tá sí fós a dul tá sé fág agus an deis a tacht fa dhéire ag Aoife na gí agus ní féidir spás ágant an bhean sin mar há sí dain séireach Tráchtaire in neomh cúil agus há fointe feite ag Aoife na gí ban Roman tí agus tá sé rá an sa héana hocht ar an scór chlár ach tintóid is sin ag letham a tachtan is leis an líró tá gráine a nic ceanna chun siise trasa dí catlín ní chambal há so síos na páirce a Tráchtaire an son ar an déobh lína tá nach brá ó Ard Mhacha ag churstop léthe tá na líróidí tapig sin a tachtasteach tá bertnú trúr ó Tír Eoghain suas na páirce bhí ag gairí go húntaach ló leis na kickan a fada sin ó Lord Páirce isteach tí an tosa ach Ard Mhacha le ibrecha maiticha istig a déanamh rodí deachgur a bhó ach tá si treis brithid si tríd fa dhéire chlár ní cheanamháin inis. Tá chlár in aige captéin Ard Mhacha tá droch pass a churicéach an táiléthe is sinna bhailiúd an dara bhauta. Chansan is ag
Slán in chear rud a chothú chun si tras na páca dín de bheile dín bhain sin gra me labhart fóthe cúpa second ó hin Catlín ní chamba Catlín na begánaín spásacha fágann si amach dín teblín ach Ard Mhacha tríis cúlú trúr ag Ard Mhacha in san leach eile agus gach ban eile is stig den dach de cúig bhfuil 50 méadar iad hain chur tras in is go dtí sláine ní chear sláine le puinte agus cúl go dtí seo. Oh, denta go háling aice an son, tá begánaí spás os a cóirimach bhfuil si chun dul den gceansa tá si ach tite siad í taobh na mága clé agus fóríd an son ag sláine ach maide é tá neart denta go tráchtnú na cúil agus puinte foiite ag sláine go dtí seo sin ciad ceann fóríd aice is dó an cháú agus fedó second dó fága an glogan som raimid garid tá sé bada den giadúir clóda na gambros chur siir din cúbáir ríist agus ó héan de trí go héan go cehar cáit ní thuganis ba si de tachaí brúach ní héan brú de é a tacht trí dóháin eile tá Ard Mhacha a lechcaite go a bhí cadís denta díirech le sin mar sin cúlómíid an ibre seach an sam dá Ard Mhacha sin ahrú déanach a lána danlaí a hosig an sa insan chiadreacht ní me ró cinnte cé nachhfuil a gimmert dá Ard Mhacha cinnto me sin ag leitháin cho má. Foiite inis ag Christina ní Riley denta go deas ag Christina mar seansa Ard Mhacha is cad é mar fast díirech isteach san ocht bailile agus an doran fight an son ag ífa le ífa faoi bhrú ach a ríist preban si tríd fáca inis ag Grace ní agus a Grace einpil 10 méadar amach ón gúil begánaín spás inis ag an captain Lár Nic an Uí bhfuil láint in é rud ag an chothú tá si a brúirte siar lenimid a roiig an inimid nó tá si sásta stoppa agus beidir an puinte éasca a aimimsú agus láran uairháin eile dain séireach tráchtnúna in jobh agus crothú faibanna is stig an son de chosan Tír Eoghain in númad agus 7 second fága an glog ceandas éasca de éimí ní bheacúin an ceithú ceann a bheith aice do mar rud ag gur féidir é seo chur an trasnáin leis an cosclé sin. Well, denta aice go deas lachfar ceir faointin is ag ibrid 3 dá Ard Mhacha a caint faoi hosathe Tír Eoghain agus an sládathid denta go tráchtnúna neart denta ag tosathirí Ard Mhacha chomá tá héana dó ag ífan na gí ag héidir tá ceir faointe ag éimi ní bhacín chomá. Tír Eoghain ag cic amach tá brú úntach teachtar an ráchúil báide tráchtnúna os na cicin amach ach denta níos fearr ag Tír Eoghain an uair seo céile a Catlín ní cheambal uairháin eile techt a sós na páirce fágann sé de ífan ní thuairis tá ífan ní thuairis Anna Ghain ní lech bert tá Tír Eoghain in áiríad a taobh stig den le cheircail 10 méadar sin fágann siise go fada le sláine ní chear le tá sláine duna go má tráchtnúna nuair fágann si ífe uairháin eile ífe ar an 15 tá siad in aig na gcríthe sin tá na bhaocht tríis neartú písín chomá bheith sé dochar orthe ceanna aimimsú ó 15 méadar amach tá mar rála tá is sin chur áard san éarnaí éon bás ann an hútar imime an sa tráchtnúna agus mar a bhí mar rá be caiblint an sa tráchtnúna agus caiblint atá ann ba de cintómé an scór taobhstig tá héana hocht in ag héana hocht ráite ar an scóirlár cintóméidir sin Domhnaigh cíam go bhfuil ibre héin déag Ard Mhacha ífan na gí in ag héana dóáil éimí wacín le ceir faointe agus Caroline andún le puinte a bháin a tráchtnúna in jobh ó héamh Tír Eoghain cad é mar hús dat na ná é mán agus in nearag slána ní chear le cúil agus puinte chlóinnig gafa le puinte níomh ní néad a gá puinte suirchan í gom le puinte bháin agus cad é mar heispántas ó na bhain sin ó airgin Ciarán ífan ní thuairis go le 3 faointe tá scóirlár ahar an sa héana naid í héana hochtthráit in is cintóméid sin lads tu mé ras go bhí gan a cúpla nómad a tógamid brise garid in is agus beimiid ras a cháide chodóch is gur féidir. Sáin is beimiid. Caithfir rábhí lechar an mó ag an dádrám ach a tachta níos á seans beidir a chlóí ní gafiú an ceansin leis an cosclé agus chlóí ní gafiú leis an dara an nóin Caroline faoi bhrú an cosclé aice má sé tastáil bhui sé sin fuite tástáil am an chiad fuite ag Ard Mhacha trácht na feasa seach tá seansan is gur bhacha tá ban sa bhreise go sa cúd más féidir leí fiúcamach tá sé pucamachcha agus tá cúd feite ag Ard Mhacha ífe tá siad ru éigen de chrothú sé faointe gan éon ragú go díiseach a tacht tríd inis tá slána ní chear agus chalé mai regra ag slána ní
leis tá ífa le begánín spás díireach tebhan mo den láise go bhfuil sé fachtaché tá an sló an sá brásás leis an gceann sin tá an fearrta féad an cúil brásás leis sin té mar son go bhór ban hírón an son agus trús fós dáil trús as an cás leis tá é mar láideach ó Emma istig daim sé an sa Christina ní Riley tá sí fósadal tá sé fág agus an deise tacht fa dheire ag ífan ag í agus ní féidir spás
pointe agus fehe roiid a rastan sagadi lithe Ceannais Ola Tír Eoghain agus pointe idir na fórna bhí an scór chláir sin mícheart tá pointe idir na fórna Ard Mhacha pointe chun tosaigh agus bhí sé sin na testáin mar tá an réach in naig so in san dara leach ní dóm gohfuil éon athrathe ní éonad fógrathe nach cumáda míid súil ar chóirsaí bhí athrú bháin an son ag túsan chiad leach nach raibh ráite acuiding chomá just a bhíochan hype in the park is dónam gohfuil míid mar a bhí an son ag le ham trochanú bud má sean adáil seansaigh Tír Eoghain an Craobh se bhóchant an giadóir ó ghábhíle is an naid seansaigh Ard Mhacha an tríú cheann bhóchant in í go chéide ach tá ban an son ar an dalamh sonc eile a fáite san naid cad é mar chaidlant bhí againn sa cluiche seo go dtí seo Tráchtaire in jobh a bhfuid bhí Fuireann bócach Tír Eoghain ó 5 bliain agus scóir among son ag le ham sin an ódhearnach gur bhógus an taonúir gur bhfuil Tír Eoghain an Craobh seo 2 uair in níag a chéile. Idir bócach a baid dad chuma siad ar náis taspáin is den chiad sco uatha insan giadraach seo go háide an na tosathe slána ní chearal níomh ní néad sorcha ní thormna agus ifan ní thuiris go scórna agus cluiche úntach i lig imre atar ach tosathe Ard Mhacha a déanamh díomháil chumá héana dó ag ifan na gaí ceithre faointe ag íman í bhacaín agus pointe ag Ceallaigh anlóin chomá an bhléach sin an rud is táchtaí faoi láthir agus takeó sé sin go mór le Tír Eoghain tá sé teithe son chumá mar sin meid an tinneal ag drámháin na cup an Bearta dhéanamh Monahfuil agus más cóscóir a ann Bheag ann breise a going am sa breis na tacht má sé testáil agus gach seans go meise sin a going Tráchtaire in jobh sorcha ní choirimne inis sorcha ciún golóir bhí deise cé beidir ar gá chúil sa chiadracht ní nach pointe bháin fuite go dtí seo ní óisí cúlón íirecht seo tá trúr ó sa cóideach agus cúlín siad chomh le méamh ní bhealán méamh le náirt spásacha istigh i Lord Park dágach anna chud spáis istigh i Lord Park ag an dá éireann don chud is mó den cluiche agus cad é mar cluiche ó hebháin go dtí taobh eile seansan is ceapáid chlóí ní gafraíach ar sin nach caiiteige an cosan de teachtan sa ó chahad méidir amach déanta go háling an son ag slána ní chearan chuann si chofáda le méamh ní bhealán agus méamh é fácha inis ag ífa ní thuiris bhí trí faointe ag ífa in san chiadreacht bei sé deochgurthe a pointe a aimimsú ó náid seo sásta díreach sellbhach mád idir an 15 agus an 65 a rucht haimpeal na páirce tá Ard Mhacha istigh tá ban sa bhreise go istigh an bhain sin ná gréis ní argusa i ggéire na cúil a stoppa nach pointe go deas chumá a Tír Eoghain chun cóscóirí anamh den cluiche uairháin eile tá sé bailithe ag méamh ní bhealán an is brisin síisteach tá bhí stig den 15 tá si a teach faoi steward i bhir sé de Ard Mhacha sin an captain lára nic an bhuiil a chroigh an cúil de Ard Mhacha in san chiad leach tá sorcha teach trínis sorcha na drocht íirecht an son nabhlágáilta síos agus tá athrú an son dá Ard Mhacha cíine Lára Mars an caiidan lára an líróid tá si híos ar an dalamh tá seansaigh Tír Eoghain agus tá ban sa bhreise go chumá an íirecht a teach faoire an íirecht a teach an éise ó chlóí ní gafraí agus chlóí leis an dara pointe fachta ag go siúd chumá tá Lára Mars an ibar 8 de Ard Mhacha fós a sínte ar an dalamh an son bhuair sí sonc an son ní déon ghnó gan éon áras ach Lára Híos faoi láthir mar sin stoppa míad an clog a ríis tá 27 nómad agus 3 second imethe ar an clog agus Lára Mars den síos ar an dalamh agus tólan go meisi cearcadóir a chroigh sé sin an deis de Tír Eoghain agus is na rudaí beaga sin i dhéanamh an difríocht Tráchtaire in jobh an dá éireann ar chóscóir uairháin eile ní le tacticí chun tosaigh aithre go mórán ag Ard Mhacha má dhéochann sibh ar dhéise gan nómad tá an match-up sin agus troch mismatch tá ann seans beidir a cúil acu tá éimí ní bhacaín istigh tá ceithre faointe ag éimi tá beidir tríg airdice chomá ar an bhean atá ag íre stoppa chuir léthe chomá ach cá siad an sellad a bhóchan ar dús mar ní sé buite acu tá sé caiite acu agus tá sé chlár ní cheanamháin chláranis le pás gas go dtí sorcha ní chorann le sorchanis a crothú fáiban a uairháin eile tá ban sa bhreise Tír Eoghain taobh ach ní acha siad é tucha gan íirecht faoiare ar an gitóg agus an citóg sin chutha ar clé agus díreach ar fóríd an son sin na bearnaí beaga
tá idir an dá ar seo imethe díreach fórí agus beag seansa Ard Mhacha seo lána a rís tá sunk sa gram fuite an san ag Grace Argusa agus chupi Ard Mhacha tríd an lá ar inis ag Emily Drews tá pointe ag Emily é sin choristeach a das Ceallaigh sin an mismatch an ri marrá le faoi hí sé bada an son ag Emily Mhacha na 5 second tá sí in gráine ní ceanna be sé dochar ag gráine í stoppa tá difriúil tá bhórach tá sí déanamh sáiríireacht an son tá brú chotha acha agus genta tá hanamha an son ag gráine ní ceanna tána an loch banistíocht a hírón sásta í ág an taobhstig ná hagan ní ród ordisteach by dad be sé fat níos deochar ortha a chair an dálamh tá sí bra ábalta dénta go maithe cé agus bíonar Ard Mhacha cúlú cho fada leis an dahad cóig tá sé inis ag lára nic an uí tá ná an tríis Brisha tríd go hana vinnic ach ní sí sásta dar an uair sin fágan si dí lena dan le ach an lena go mór an mótansá ar an déobh lína tá ní mórrán de slú ansá ar an déobh yes ach ar an déobh clé tá an áit pacáilte ansá i nuir Tráchtaire in jobh stú olbhór bada heisteach níos múna míle péisceir ansá ag gluthe Ceannais Uladh trasan is go fada a le Grace Argusa a fágan Grace idir a hocht agus sunt fight an son chun si go dtín captain é Laura Nick an Wheel an so tá neart dénta go Tráchtaire cagan an dé tá an grúisiúns le dénta go má ag cosantóirí hírón bhí dhá réag ag tíreoghain taobhstig den dahad sin na marca cainte agus an réitóir Tráchtaire na sibháin í Ceallaigh ní go líróid a thógant 50 méadar chun ceann tíreoghain is tacht sós go fad níos muide an uair seo tá Ard Mhacha cúlathe go mór ní lecht suair ag tíreoghain taobhstig den dahad a cóig ní mórrán rána an son ag Catlín í Cheambal agus Catlín cad é mar róthir há déanta ag an man sin Tráchtaire in fágal si go dtí ífaní thuairis cad é mar pointí a fuite ag an man sin trí fointe fuite tá sí adróád a chaníireacht a thug den uair seo agus cúlín sé é tíreoghain sásta am a chahab leis an níróid há an chaoch acu á siad sásta smachtach amád dul tríd na lábha go deas máil agus na híireachtaí a fiocha tá hácheann chutha ar fóríidecha agus ní broig na droch passan sin gan éon ára sunt fighter san ní dleathach ag Ard Mhacha bhaid si go tapig tacht tríd inis tá is tólam gur críomh Nicanali atá an son chun si trasan na párca éigetí Emily Drews Emily a tacht tríd an láir cad é mar rin le hága man sin tá si taobhstig an dahad a cóig taobhstig an dahad taobhstig den leithircail chun si trasan le pas eile i tacht ó Ard Mhacha well na fórnacha ní mar a bhí sa chiad cóig nó an chiad le chu mai rádat bhí ar bra ábalta droch pas na tacht agus droch cinnethe beidir go bhfuil na náróga a choristeach na cailíní an sa ag leathamach fása siad isteach sa chluithe ar róthir do bháin eile tá soracha ní choirim le tá soracha in nachá Tráchtaire in jobh a sé tacht tríd ó bháin eile tá tro mór haimpeir tá go gáín spásaché agus tá darm go maith an uair seo fáite ag Chloe ní gafra Chloe ag gíar a spás a chrathú fain si beáil ní spás an ceann sin chutha ar dheis bhí si chun fannach de sig sa fát ní díreach imethe hairis ceann níomh ní néad agus an dá éan bhfuil le 23 númad agus 2 second le dá níl mór an a tarlú sa chiad 7 númad sa den dara leach seo Craobh tá na rudaí Bheag táchtach agus tá cosan táchtach agus tá dáir na bhad níos cosantaí an sao na mar a bhí sa chiad leach an cigamach a tacht agus é fáite ag méomhní agus in ní mór an den níród feiceige go dtí seo tá sé dénta céinis tá Grace ní agus inis ar an níród is tólam tá songfáite go siú tá sé tógus an talún agus tá mná ag Ard Mhacha istéag má fiocinn sí mach iad ach ní ráid sí cho fada le sin ráid si go deas garir 23 númad agus 3 second déag ar an clog sin díreach os cóir ceann Laura Nick an Wheel an captain chun si droch líród eile isteach ach tá léthe mar tá sé badathe ag ban Ard Mhacha tá sin is ag Catherine ní bhearla taobhstig den dahad a cóig níl an sean sacr tá cosan rúntaach tachtasteach an son ó imar ní chuin nach don dara íireach tá cailís genta aice agus beag sean ag Ard Mhacha tá ban an sa ar a déobh lína an bhain sin ná bláthín ní wacín well ní dólam gur thosig bláthín le ráchlénos bhí gortú ag bláthín ceantas na himróirí is táchtaí de Ard Mhacha le roinnt blianta an nóas bhí ráchléthe a chaid si go dtí se ach tá sí ar naisianis tá sí tréis teach an párca agus tá ibre an 9 déag stom Ard Mhacha gonacht an pár bhfuil bhfuil an ibre mí cheart na sána dó bhfuil 9 déag acu ar a bar tá bláthín
ag Dhoire a bord tá ahrú dentan sa go bhar an bébína. Bhí dearú dentige nach raibh iver an 9 fiúna gimmert da Ard Mhacha. Iver 8 bhí an Laura Marsden a tacht ón Bord Mhacha. Bhí sonfuite ag Laura cúpla número hen agus tá bláhín vacín treis tacht chun pórca an timróir is fear in aig Domhnaigh ach gortú in aig Domhnaigh agus iad sásta díreach an fethe seach núm a harte ach tá sí móhanna is agus ní bhfuil a féchan dearhann son ní cheappa gur a bhéonrad mí chear léad anna chud luas ag bláhín an grothóig bláhín an difriocht sin idir na fóna tráthnúna gach seans go dhéana sí sin tá Ard Mhacha inis le béidir spregú manama a tachtártha agus an talisman istigh inis acu i láir buid treis tacht chun pórca eile danlaí inis leis an író chun siú fada le éile Emily Drews tá Emily an nacháitan sa in san Dhoire leach ach tá cosint úntach fíoch for an son ag Tír Eoghain agus tá na hibricha acu tá an héan bhí héan sin a gaibliúach uaháin eile do Ard Mhacha nuair a aimsiad isteach le tá siad dainséireach tá sin is Caroline ní anlóin a thó Caroline an íirecht ach an dhéana sé an difriocht mar coolómid hí bláhín istigh chomá más rud ag scoil leis an réitóir leis an immert an son hí bláhín istigh le héin ach chun é harte de héad sin adó go bhfad ribh sin agus beag seans ag éimí wacín a chuig faointe a aimsúna. Sí sásta sin a thógant más rud ag bhfuil gocha séad agus tá sí neartú níos is a ríist tá sé tapú le Tír Eoghain bláhín an son agus Danta go maithe chuig bert sios bhfuil bert sunk ach tá ban híróin sínta an son an ban sin is tólam ná ífa ní thóir iscuil níl bhtha nach ífa ag meach den borc an bheirt ag croma egan an Ceannais a tháinig ífa amachchas a bhad níos measa stólam go gafar isteach an íróid sin ach bláhín ó tháinig si dtí borc a crothú faiban an son de híróin hena féin. Stone go meisi cart go óir ífa. Is si a tastáil ó híróin agus an réitóir chun an ceann sin a chahabisteach bláhín a ríist le isteach den ceann sin bhfuil nadidir cén fáin ar thosaigh sin á ríre stocha nach raibh na costa cé béidir détá rá ach cad é mar ban Ionad gur féidir thógad isteach ar a bár. Iad dul isteach den ceann seo. An réitóir ag iarr na himróirí eile a chlána ón áit, tá sé buairt ag bláhín ach lechaid ag chuireach dentamach an son ag Tír Eoghain don Darbh agus Tír Eoghain ag iarr brisin son mas féadló brisin tapig leis sé dainséireach níl na mná sa bhreise ag Ard Mhacha ach slánaí ban chun talún an son ban sin slánaí fearr cad é mar chlétha imirthe céile ach soraní gharm le uairháin eile leis séidir téim sé go tapig troch son eile fáite ag ban Ard Mhacha ní deire leis na ggóiling í ins na ceinn tráthnúna in Eobach in á riir is don gréis sin níos measa ná aon cheann eile í sínte ní dólam gur cadís a bhí ann soracha ag iarr roch tríd hit ceann catar ní bheardaigh an son agus do bhuaisí an son an crógacht na feiscint dá ar an tráthnúna in Eobh. Tá beáning de gortú fáite ag soracha son chomagus tá sé ceangaid na híalach a stólam go méid an níróid ag Tír Eoghain tá seans ag Ard Mhacha coolú tá beirt sa bhreise có ins na coolathe. Tastáil ní réon cool eile ó éon éireann eile ins an Dhoire leach. Tá sé deachar mar níl na pointí a tacht ins an Dhoire leach tá a bhd níos mó cosan dá dhéanamh ag an dá éireann tá sé bhd níos Camátaí numar a bhí insan chiad leach Tír Eoghain is a gír rud éigean le chrothú tríd an captéin fágan si go fada le ceáin in Ceannais cá ar eise agus an captéin uairháin eile Éiving McGee Éiving ciún go orgadí seo in san chléthe ach tá sí bra ábalta Tráchtaire a ríis na pásna sin idir an dachad a cúig agus an fethe héan an dá ar níl si le gaibhriúach go leorá agus Ard Mhacha brasásta an dulchan ceann dhéanamh in áiríre an fáin nach chuil si le gaibhriúach chomá ná go bhfuil na hibricha breise sin ag an dá ar sa cosantóirí ach Tír Eoghain hí sé tastáil bhuthe Iarach maintear Ard Mhacha go raibh sé sin díon go leor béidirach na morcha coscéim na tóca ag ban Ard Mhacha agus seans ag Tír Eoghain is seo chur an trasnáin an ghaocht treis ahrú chró creid é nó nácraid bhí sí séide trasan na párca ag dro an camera ach ahrú pí sí fós a taú le
hírón ní hrisise sé seán cú com hrisise sí tá bert sa bhreis ag Ard Mhacha an sonach ní chuthir sé sin é aiban do hírón an thó sé fuitico cúltar é chomá tá seansan is beidir ag sláán í chearla seo chun an trasnán ní risí sástal leis an cosclé agus tagan sé amach go fadar a sorcha ní bhar an do uorháin eile bhfuil sorcha sásta íireach do hógan tá begáín spás a cé ach Panos córamach tá spás fáite uorháin eile bhfuil sé sin fuitice tá sé chuin tá sé gúra agus tá sé han trasnán an dara scór fáite ag sorcha ní háirim le crotha aice chomá agus cad é mar scór ag sorcha an dara fuite agus é go thomláán tuilte í gimar go húnta go stigan san de hosathirí hírón seachtaine tíróna takeí fuiire tá begáín sppraga ionta Catlín ní chambar is gur rud ag an chrothú fágann siad í sorcha uorháin eile ach an íirecht sin chora clé agus fórí ag sorcha beidir níos éascan mar a bhí ribbe seo churamach clé agus an dara cheann chutha fórí ag sorcha rud is táchtaí do hírón dó tá an ghaoch acu agus tá siad pointe chun tosaigh ach tá bláithí ní bhacín a tosú an son do Ard Mhacha agus bláithí na déanamh sáiríocht hena féin. sé sin bléite an talún a Ard Mhacha le níach mé héin mórrán ní cearta sin ní maná Ard Mhacha sásta leis ach sibáin ní chearach nic sí rud éigent an son agus má sé tá seans ag hírón is seo chuir an tras an clóí gafraí bhánaí fada amach ní lech bert istí si chun an ceann seo hógan tá an ghaoch aice agus tá ahrú a bháin eile an sá ibar a cúig déag de Ard Mhacha sin Kelly ní gealán i tacht chun páirce náir thosaigh deire bhí há ahrú díreach a bhús an cléthan son de Ard Mhacha Kelly ní gealán inis i tacht an páirce agus Catherine ní bhearlaigh ag imeacht ón barc ní mórrán den níród feice Catherine ní pointe aice chomá si go mecht an báin ceann sin na tiitim mar dhéis, si an tiitim de gánaín ní tá si an tiitim Harris an taobh lína agus well tíróin cé go an ghaoch acha is tóin go hindó trí beidir ceiricheáin curtha fórí le chu in san dara leach seo agus gáinú a déag agus cúpla second imirthe ach tá na puintí sin a tastáil tá taithí ag Ard Mhacha ag an levéid seo ní na iirechtaí curtha fórí le chu bhfuil beidir ceann amháin in san dara leach sin méid ach ní réon faointe fuite chu ag an am céanna chomá tá cosantóirí tíróin ag coolú uair amháin eile tá tróir in ag tróir ach tá cosantóirí híróin is a coolú cad é mar los an sanna tafta tríd an láir tá Ard Mhacha a tacht tá brú a tacht cad é mar los an dá ar an coolín siad uair amháin eile an idan a bhadró gear an san rogéir an san Ard Mhacha cosantúach déanta an san mó an déblína ag an captéin í bhí na cí agus tólan go méid íirecht ag Ard Mhacha is seo a chur an trasnán beag ahrú a bháin eile an sád a fuirin Ard Mhacha is tólan Christina ní Riley si beag ar gemacht ón barc agus an tahrú ná Cassie Henderson Cassie well seo réalt an táchaíon is Cassie tá siise a tach an páirce tá Christina ní Riley ag imeacht agus Cassie ag immert cúpla cléthe ag an levéid seo cé a bhfuil si ach 7 mbliana déag bhí seo réalt an is an táchaí Cassie Henderson thosaigh sin cléthe déarnach agus dimmer si go hanahá chomá níor thosaigh si in jobh ach cad iad ná anad an sá tógaisteach ag Ard Mhacha in san dara leach le bláithín agus Cassie inis ar a barc tá siad a réigeantí dhéanamh tá sé sin imethe an trasnán tastáil Ard Mhacha an 100 pointe fuitico in san dara leach seo an captain is láir na ggéir rud ag na chruthú pass all in curthisteach seans ag Ard Mhacha beidir ar cool an sa tá ban sa breise cumas féidir ó aimsú tá sé leabhach síos a rís tá sé fós acu an íirecht seo beidir a teach Caroline í anú tá sí tógach an talún an réitóir níor mé scuide leis ach tháinig Cinní a dul é bhábhar híróin an seo in san dara leach gan éon áras a cad é mar chosant agus crógus go chosantóirí híróin an son chun háíirecht ar chúla stoppa tá siad a teachta rééis de cúlan son anig inúnach do mar rud ag sé fuite ach tá tíróin is de seileh tá sé ag ímar na canna brisin siad an lína dahad a cúig brisin siad an lína eile chlárnaí cheanamháin ar róthir tá sí coolú tá na marca brú a teach agus genta go háling an son ag bhaná Ard Mhacha na cosantóirí
well. Bhí slad dianta ag an lína láchún don Dhoire sa chéadach ach baidad tá feabhas olbhór tréis Tráchtaire an sásta Dhoire Clóide nig Ambrose láir chomá agus isise I tacht chun ceann go mór an bheanán den is Cassie Henderson cumál súlar a man seo atá leis an líród ní siach 7 díos líród das is listeach an son cho fada le éimíní wacin Tras na porca a ríist ón réaltóg an uair seo ó tríide go dtíobhar a cairde Caroline í anlódan is an íireach seo a tacht I naig na gaotha an cos yes íireach úntach is tóid am sé an éon áras Caroline í nódáin ráfuinte in éige chéide ag Ard Mhacha ráfuinte ag Caroline sa chléthe agus baidad tá Ard Mhacha inis chun tosig an bhirt bhean tháinig isteach na mná ionad agus mná ionad inspiráid a tachtasteach sin an Ceannaile go bhfuil an líród fachta cénis bláthíní wacín a tacht tríd an doran tras na porc á seans go béidir ar cúil eile tacht agus an cúil feite ag Ard Mhacha I naig na gaotha pointach an cúil ach bert mná ionad a déanamh slád inis hírón an sa an cúil feite ag a deire ag cíomhan nic an nálí. Bhí mar ágreis sí ciún sa Ceallaigh ach baidad sin an fágúil sí mó ar a bór. Feitice sáite san aineach ise agus héan lábh clé ach bhórdir cúil sa Ceallaigh chumá agus cúpla second iníag sin chuig Tír Eoghain sios na porc agus bhórdir héin cúil. So caitheadh siad a bheith cuair amach tá sé tréis cúlú ach tá sulacha ní chuirne ag an líród is féidir le sulacha. 5 na chrothú agus 5 olbhór eile crutha aice agus kick séir das éasca feite an son ag Tír Eoghain agus cheapá go míró sé seo an bearna go dtí an 3 fointe a ríist. Cad é mar cúpla nua dimar an son an bhirt ná ionad bláthíní wacín agus Cassie Henderson ag oibrú le chéile de chrothaigh Cassie an pointe ribh sin agus bláthín an son ag bóchant líróid ard an kick amach ag chur an doran tras na porca dí cuimhan ag an ealaí agus an líróid sin sáite aici siúd ach Tír Eoghain an sin é an reagra a bhí ruatha an reagra sin fute agus díreach an céicháin idir na fórne an sa I dlithe Ceannais ola cé go bhfuil Tír Eoghain 3 fointe chun cúil I nach cúil amháin atra agus tá bhéach acha chum a líróid go tachtanis feite go das éasca ag mná Ard Mhacha bhí siúracha ar a déir seo an fort agus hat siúracha ar dóthir beanna chuna Alana Donnelly Alana chutha faoi bhrú ag déanana si go má an doran feite inis ag bant mná Ard Mhacha tá an bhean sin Cassie Henderson 7 mbliana dí sin is a tachtsaí uair amháin eile fágann siad go ífe agus an ceann sin chura thar an trasnáil ag ífe an 3 pointe agus cúil feite ag ífe Tráchtaire agus an áríre sin é an rud é an taithí sin ag Ard Mhacha ag an leibhéil sin agus tá an panéile chomá baidad cad é mar bhnána bheith sé deochar ar híróin maná anna de churchan porca leis an taling agus an taithí agus an scéal céanna is mar athá ag Tír Eoghain droch sonc eile an son feite ag ban ó Ard Mhacha sínta ar an dalab an son tá Ceallaigh ní bhealáin droch cúling feite ag siúd ní dólam go raibh déanach nó é sin ach brise a tastáil go géir chomá an tuisce teacht amach an porca Tráchtaire agus an chlog stoppe Tír Eoghain beidir a féchant ar an 10 bliana beidir go bhfuil athrú a tastáil mhutha tá an tathrú a tacht ní ó Tír Eoghain ach bhfuil tá athrú a tacht ó Tír Eoghain chumá ach tá athrú a tacht ó Ard Mhacha chumá tá ibre feithid tríd a Tír Eoghain chun tacht an porca an bhean sin ná Katie Rose ní bhfuil dánaigh a tacht an porca agus be chlár ní cheanamháin ibre cúig ag amach feithid tríd má se do Tír Eoghain Katie Rose stig. Tá na mná anna a tastáil cheapá faoin drá seo den chluthe. So Emily Drws ag imeachú an bór ceap mé hain gur immer Emily go Hanamháin so tá pointe foiitice agus neart 5 na crutha ag ní bháin de hosathe
Ard Mhacha ach das na cúda chomá neart róthar gentaice a tríd an áir ach Emily ag nacht an bord. Há nú me déag fáca má seab. Is the Kintu leis an scór chlór uair bhain eile tá dóigh de hína héideag ráit an scór chlór. Is the chorus os na pointí a Kintu bhí botún leis an scór chlór dír for le hama. Agus gach seans ann nach me gach pointe nó hóid in na fórna seo ag deire an chluithe ach caithfidh Tír Eoghain cheapá cúla aimsú tá sé I bhfad níos deocra ortha na pointí aimsú an seo in san darlach. Crazy Rose leis an níróid an gíadóir Tráchtaire fáilte sí é a dtí Aoife ní Thuairis. Nar pointí fáite ag Aoife agus más na pointí atá uatha is isise gur féidir ó éad aimsú nar déanta chumá ag suirchan í chorm na Tráchtaire na brú maite go tacht ortha uair bháin eile ach ceangas éasca nar fágad a Aoife. Neidir an tuca Aoife an ceann seo fágad sí é. Cos yes agus cos cléin íana sé mór an difríocht asú trí fointe fáite ag Aoife go dtí seo agus ceandas éasca ach caithfidh sí in seo chortha tras ná an cheapá fan trá seo. Bheag athrú bháin eile go. An uair seo is Ard Mhacha a dhéanamh an tathrú sin agus éireann son is tólam ibre trocha sí. Agus ibre dó ag amach an barc sin méamh ní argusa ban bali ag fágáin na pórca mar sé agus trocha bheith teach an pórca. Éireann an son Tráchtaire Nacht ahra déanta mar se ag Ard Mhacha iad a tastáil Tagbert eile a teithesúas de Tír Eoghain chomá sa beidir go gíimiid ahra an son de Tír Eoghain golóch ach raimid reisting cléthe agus Aoife ní Thuairis gan so. Is an cos clé, neart cos clé na tóca chomá agus an íireacht sin tóca. Agus das réig agus socar ag Aoife agus trí fointe idir na fórna an so a ráite ag an scórchlár. Bhí Ard Mhacha ag iireadul tapa agus ní raibh an deisicáid. Imethe thar ceann ibre seacht Ard Mhacha sin gréis ní agus agus an bheanatha díreach teibhistigh des na cosa úra sin Moldú nó mé chailmig. Tenta go máice. Tír Eoghain is tacht an nábreise ag Ard Mhacha. An íireacht sin Ard an bhana síisteigh ní bhanig ní dóil an mhail sin an cúigiú ceann imethe ag fór riomh de Tír Eoghain in san dara leach seo iad a taispáint nach chun mór an taithí acu caiisiú gach idir puinte a aimsú ag an leibhéil seo agus sa chluithe seo. Seansan is ag Brianna ní Mhacha na línte a bhlána uair bháin eile. Leabhairste síos ag lámh Tír Eoghain nach tuite sé go deas cinálta an son de bhean Ard Mhacha. Déanta go maith an son ag Cassie Henderson. Díreach 7,000 d'aois ní cheapá é a fiochan deirthe an mó idir barc sin. Tá sí léhéin chomá mas féidir é seo aimsú. Tá sé aimsithe eice fáca ag Emily Drews Cahorm is chlárnaí cheanamháin a bhí imethe mar se de Tír Eoghain chlárnaí cheanamháin a bhí chuig de Tír Eoghain imethe den barc. Tá Emily Drews fós an barc an leiscéad faoi sin. Tá Emily ag immer díreach go húntaach Trácht núna inniuh. Seansan is ag an captéin Lauren McNweed. Lauren a ríist. Well, caithfidh Tír Eoghain cheapá brú sós tá díreach 8 número agus 54 second fága an so ar a glóg tá siad sásta an líróid ágant le maná Ard Mhacha ach tá líróid mhutha a réonad eile. Tá líróid ag Ard Mhacha agus tá sé an lága sábháilta Caroline anlóin. Droch íireacht eici siúd amach ar clé agus Berto Tír Eoghain ann nach beidir go raibh cé cad a bhír siúd ag mar tá sé buaite an pein bhean Ard Mhacha bhí an son in láid.
bhean sin nó Kelly ní bhealláin denta go maith Kelly agus sí sásta stoppa agus an iirecht a hógant agus tá ben breise le tachtasteach ag Ard Mhacha chomá iver an 90. Méamh ní leanú na tacht an páirce agus iver a dódhéag ag imeacht sin Craobh ní Alaí. Well, be Craobh brasásta bhí sí ciún goróir thar forbór an chluithe ach cúl canúnach fuite I cé chomá an job denta an banisteoir an son Greg McGonigal brasásta léthe an cúl sin an megan cúl sin cinúnach ag deire an gluthe seo ag le feiscint 8 númad agus 8 second ar an glóg seansa Ard Mhacha ceir faointe a chur idir na fórna an iirecht de tacht ó Kelly ní bhealán agus é sin sáte I cé an ciad faointe ag Kelly tá sé ráite gom trí bhát an éisteach nuair smaoininn tú ar na manáin a há tréis tachtasteach dá Ard Mhacha is iad son rilí chroig an difriocht idir an dá éireann seo in san Dhoire mar bhí Tír Eoghain go mór in óchttar sa céad 5 nómad go dtí gur tháinig na maná anna isteach an páirce agus iad tréis an cluiche seo go thomláin athhrú agus an tríú Craobh ola iníag go chéile a castáil utha. Tras na páirc an son ó méamh ní choragán caiig Tír Eoghain rud éige na chrothún so go hana hapaig 7 númad agus 20 second a dul ar an glóg. Tá Ard Mhacha tréis cúlú Tír Eoghain cúlathe chomá ceapag gur gá rilí na maná sin a hógan chun tosaigh ach tá brú a tacht ar bheanna cos sin ímar ní chuin míd leithach denta agus tucaigh ímar ullháin eile tá ímar beidir ag éirí begáning tuirseach tána costa ag imeacht faoin tas mailteach seo ag gúnta ag ghoirí tráchtúna inniu. Tá sé is even Nicky, tá captain, well caiisiú ag na chrothú, tá sé choristeach go deas sin son tá sumt feite instant round ag ben híróin agus beag seansa có an bearna a laidú go dtí an kick a bháin uair a bháin eile ach rilí ceapá go bhfuil maná breise agus maná anna de tastáil híróin an na cosa ag imeacht agus cárta buífte ag ben Ard Mhacha ní na hinó cinnte cad a hála an son. Nis lads. Dyn sé sin rudaí begánaí níos éasca dá híróin mas féidir ó rud éigean déanamh an bheanna ag imeacht ón bord ná an réalt óg sin go raibh gachtain a labhart fóthaí rihann gluthe seo Cassie Henderson a níos imethe ón bord ar feadh Tamalín agus Mí cehar déag an ag 5 déag an récha Tír Eoghain mas féidir ó an ceann seo a ainsú ceapá gúil gach seans acu an tacht an ceann a dhéanamh fethe héan do 1 déag an éis an tathhrú dá Tír Eoghain. Tá Maeve Maxwell a tacht chun páirce dá Tír Eoghain agus ímar na cena ag imeacht ón bord an tain bhean san tosa nachhfuil pointe fut i cé tráchtúna inniu ímar na cena ag imeacht ón bord agus Ba dad tháina pointí agus na cúil sin na tastóil ó Tír Eoghain an féidir leis sin beanónad sin an Dhoire beanónad atá acu sin Maeve Maxwell an difriocht sin a dhéanamh tána cosa aice tána cosa chomá ag suirichan í choirmle tá sí tachtanis chun teangáil dhéanamh le lárnach ní féidir é sin dhéanamh tá seile fós ag Ard Mhacha a caiigh ná Tír Eoghain an brúchar ar winter Ard Mhacha. Tá na fear ar a déobh lína ar ráilótha cúlú tá ben sa breis ag Ard Mhacha do mar rud ag go bhacha ben Ard Mhacha idir an 90 do Ard Mhacha méad ní lon an na stig hí sí léthe héin nach níacha tá sé fuite cén is faoiire tá sí ag an 25 méadar amach an gúil chuann sí go fada le gréisní agus é. Gréis sásta díreach seileh amá tá 5 númad 15 second imime ar an glóg caiigh maná Tír Eoghain brúchar ar Ard Mhacha be siad san brá sásta an seileh amá do mótan sa ar a déobh lína agus sin athá á dhéanamh acu tá sé anis ag cáit ní hóigh. Cáit ana hiún sa cluiche go dtí seo tráchtúna tachan ceang an gíire an ben bhreise a choristeach lár páirce agus an seileh amá sin ráite ag na féir an déobh lína agus sin athá déanta acu. Bei siad brasásta dul tríd na lábha. Bláthín, chomh fada le Grace. Grace leabhlócáilta sí is céile ach suirichan í chorann le ag déanamh sár obair stig an son i lár páirce bhí brú a tastáil chuirsí brú nadidir a chuirsí go leithach nó míd leithach é beag le fesin cad a hála rá ag an fearr ar an déobh lína an so. Caint le
réitúir ó dhún ná Siobhan ní chealla an son agus ráite leis go raibh chalís déanta an son agsurchan í bharm ní sé héin ó hásta le sin in sin sóir job an son cúlú ach láhín is le seile an taithí ag na maná seo Ard Mhacha beidir an cluiche seo a chríoch nó amach cúl idir na fórna an scór chláir an nacháirteach. Bhí ceithre faointe ráite go second óhain tá an cúlan is mar bheáin idir na fórna agus sin mar a gomsa chomá an is Ard Mhacha ag iarra ceithre faointe chuir idir na fórna más féidir le imirí drús a tatan is fágtar cho fada le méamh ní lunán é agus Ard Mhacha a ríist brá sásta seilebh chamád ithe isteach an san nám céile a cáitní thuigh a ríist an son I lár ag iarra an cluiche seo a chríoch nó amach gus na maná inaráiste. Fuite céiríis caithigh Tír Eoghain a léigean déanamh. Tá ban breise a chun sá Lord Páirce agus breise brá sásta dul siad na lába ar feic 3-0 agus Craobh a dul second eile. Ladloch áta síos ach ní héin bhathé tá sé inis go captain Laura Nickenwee tá náit spáis aici chomá agus ní réon bhean ó hiróin tacht tá an ceann faoi ar an bhean sin na ífaní thuairis Tá sonc fuite go míad ratha chomá ní cháró sé sin le Tír Eoghain. Beidir go raibh an ceartacha í bhrú síos ach é déanta go donna ag go deire an clog stoppa an sá ag 3-0 29 second bhfuil an taithí na maná Ionad agus na tacticí ag aibbrú amach dá Ard Mhacha in san dara seo cúl idir na fórna cúl cinúnach feite ag Ard Mhacha ag cuimh nic an airí ise imethe ón bár ganis agus in bhuilethe síos go mór begar Ard Mhacha an ceann seo thógan deas gear chomá tá si go naig na gaothe cred é nó nácred I naig na gaothe sa chluiche seo ach iad a bóchan an dara leach chomá bhí héana naig dí héana hochtán ag lethám díreach pointe a bháin idir na fórna Ard Mhacha I níag an bhearna sin féadú in san dara leach fiúán I naig na gaothe agus seans go beidir é seo chur thar an strás ná an ceapan héin go me sé anaíochar in naig na gaothe beidir go duite si tá na maná aird istigh chomá ach nó mar I cheap me, ten siad go as is an sonc eile feite strám an son cosantóirí Tír Eoghain a déanamh droch cinethe istigh an son chun cúil suútha sé seo isteach roiint ama chomá tá an clog fós a dul chomá nuair a smaoiníonn tú so gach second ana háchtach de Tír Eoghain agus téimiid thar an 3-0 inis 3-0 díreach fáca in san cluiche caithigh Tír Eoghain cheapá dul ban I níag ban agus níd sé sin á dhéan of acro tá sé ag céile ach cáit ní thuigh bud náidir Craobh cáit in san chiad leach ach tá níos mú seile fuite céile den nó den nós ná héin bhean eile agus tá sin só léthe héin chomá náidir cáhfuil an bhean go chóir nach oirthe sé déanamh go má chomá beá sásta seile chomá dul siad na lábha Caithí aice agus déanta go má uair bháin eile idir cethir agus sé mar ath déanta le 5-0 den nós Laura Nickenwee inis. Bud na marca coscéin a tóca tá ba dead an adóg séit an son ag Siobhan ach go mé héin mar an coscéin an son ach a ríist an seans de Tír Eoghain há agus há second déag fáca ar an glóg. Ceapáid go bhfuil an cúla tastáil thar éonrad eile. Tá sé ag an captéin Bhín an féidir íhan éonrad a chluthú seo fágtar cho fada le Chloe ní gafrií tá 2 faointe ag Chloe ach tá 3 faointe ag tastáil tá an brú a tacht ó Ard Mhacha tá na maná breise aici chomá tá an seans sin a tacht ó Chloe ní gafrií bhfuil sé feite aici tá sé feite ach ceapá go bhfuil an cúla tastáil thar éonrad eile lílach númad agus 12 second má háiseach an na pointí a aimsú caiithí siad na kickin amach a aimsú chomá faoi dheire tá na maná ins na cúla ag Tír Eoghain curtha suas na páirce ag na bhir ar an déobh lína an sá agus beag brú maiteach ar an kick amach sá ach chéile ach an captain Laura Nickenwee I lár gachar troch na tréise sin a bhaú tá brú a tachtanis caithigh Ard Mhacha éilú an ceann sin droch darn an son soracha ar líro soracha tóca an talún an son nadidir méid córta an sá bhfuil sé tiltte chomá agus soracha sínte ar an dalamh an clog stoppa well bhí mar á go raibh cúla tastáil ach an na maná breise tócach an tosaigh ag Tír Eoghain choradar brú maiteach an son céile ach soraní chorimne an son líród fuitice ach tá sin sínte inis a ceapá ag maithisiú ócé
Megan chance ag Tír Eoghain an Bhearna a laidú dí pointe bháin bhí mar cappa a chuirde go mbeadh ann breise ag an Cluiche seo agus gach chance ann inis tá nuamad agus 10 second ar an glog. Más féidir a Tír Eoghain an ceann seo a aimsiú agus an kick amach a aimsiú chomá. Gach chance acu, tá na ghaoch acu chomá. Ban Ard Mhacha ní mar ó cinnte céimhí ann fós sínte ar an dalamh an son agus is dónach go mbeidh focail ag an réiteoir léithe chomá. You know who won? AR. Ban Ionad eile stólam gur Cara McNamee atá go Tír Eoghain. Sí, tá Cara ag taithú sós an so chomá ar an déobh líne. Cárta buí feite ag Ban Ard Mhacha an son. Tá suircha fós ar an dalamh le cuma dé beisi ócé an imróir is fear gan éon áras a bhí ag Tír Eoghain in san Dhoire seo agus í a tastáil go géir. So cárta buí eile feite ag Ard Mhacha. Grace ní agus a thug fágáil na páirce leis a cárta buí sin. Chance ag suircha ní thugus suircha dólam nó. Tá suircha cercalóir sin príomhrad, chance ag Tír Eoghain an Bhearna a laidú mar se tá nuamad agus tá 10 second fácha ar a glog. Tá siad lurg an pointe bhfuil, cá siad é aimsiú agus is dólam go sé sin dinta acu á sé dinta an doran sanéir ag má Tír Eoghain agus Ní néad le ceann eile leis an cosclé tá líró tríos Tráchtaire bór caithfar a chur amach an bór well á pointe 10 áil an fuitin son ag Liam Maxwell agus táchtaí an cléithe seo agus dahad ag 4 second fóca ar an glog agus caithfidh Tír Eoghain é seo a bhóchan tá sé imithe ó iadach a Ban Ard Mhacha tá sí tógach an talún troch takeáil a tafhtaisteach ó Tír Eoghain cúpla bhauta inis in san Dhoire leach Bheag fuireann Darren McCann táirt amach gan éon áras agus bhíoch an siar ar seo. Sin chur thar an déobh na bhfuil? No, tá na marca ama tóga an son ag Ard Mhacha leis an kick má se le 3 second déag fága ar an glog agus an clog fós a dul an méid seans ag Tír Eoghain é seo a thógant níl an clog stoppa má se dahad a 5 méadar amach tá sé acu tá an thuúta régladal tá second fága ar an glog tá seans acu dul trí de suircha tá an ceann a dul ár san éir bhuiil sé fachta cin ní dólam go bhfuil tá sí imeach yes agus fórín agus an thuúta imethe bhfuil cat é mar Cluiche an sá ag Cluiche Ceannais seo le díreach pointe idir na fórna bhí mar a cappa go meis sé cóngarach ach ag a deire díreach pointe bháin an seans déanach an son ag suircha ní choirimne ag curtha fórí le cadú é thart a thuiricha an timróir is fearr béidir ag Tír Eoghain sa chluiche ina nómláin agus cad é mar thaispántas ó Tír Eoghain cé go meisi díomach cé cheap rá bbliain ó hin go méidís in san pointe seo ach an príomhscéal ná Ard Mhacha an sá an tríú Craobh agus coranní arta le bailú a cód an tríú bhauta i níag a chéile an taithí sin na taispánta go deire agus thar éonrad eile an bainse láidir sin le céile a Cassie Henderson a Lord Buil agus Bláthín ní bhacaí na tachttaisteach in san Dhoire agus sin an difriocht idir na fórne ag a deire panéil brá láidir ag champíní churann óla 3 bbliain ag níag a chéile bailó siad san an churann uairháin eile ach Tír Eoghain cad é mar dulchan ceangaá déanta ag na manáir sin. Na cúla tacht dá Ard Mhacha an cúl cinúnacha ó ífannaí agus cuimhe na canálaí cúl chomá ó slán na ní chearadh ag Tír Eoghain ag an déobh eile agus taispántaí úntacha go háirithe os na tosathe suirchan í thuirimle agus ífan í thuairis le 4 faointe, 8 faointe agus 3 faointe ag níomh ní néad. 3 faointe ag clóí ní rafraí chomá ach siad Ard Mhacha atá buacach uairháin eile an sá in ála. Cháirde gur míle maithagah a sochta bheith ling taispántas agus cluiche den chiad scá an sá
in Uladh go dtíon chiad óir a cháirde ag slán agus banna. Ard Mhacha den Giadó 3 óir ní chéile. Hendó 3 Carcóig, Hendó 3.
in Ige Chéad an captain Lauren Nick and Weed ag drapan na céimine agus beg choran I arta ake den tríú bhauta in Ige Chéad ní seo an chiadúir de Ard Mhacha sinna dhéanamh gan éon áras idir fehe agus fehe dó trí ceann buaite acha ach cathadú dul siar go dtí iarn mhócach well cad é mar iarn a bhí ag muoineáin idir fehe sa de agus fehe trí de ceire ceann buaite in Ige Chéad acha an féidir le Ard Mhacha is sin dhéanamh ceapá go bhfuil gach seans acu ach beise a bhd níos dochara le drám híróin an sa a hátrééis dulchan ceann dó chréite a dhéanamh beag orthu freach cúpla bliain eile ó 2009 an uair dhearnach a bhuaidir chuirní arta ach ní imbliana a bheise acu ach well féidir gach seans an bliain se chuain ceapá. Tóga míad ar good ama an dá drám le neart an déobhlína a tachan pórca a caint le. Ní dólan go méid drám híróin róíimách in áíre a labhairt leis an bhuireann an déobhlína tá acu an príomhrád ná go an dulchan ceann sin le feiscint bliana líag bliana neart cailíní óga chomá ach neart cailíní óga chomá ag Ard Mhacha agus bhí sé sin le feiscint go háirithe le Cassie Henderson a cruthú anachad feiban ar tháinig sé an pórca bena hádíireach 7 bliain déag díos. Tá neart seanadóirí ann chomá tá bra ábalta beidir na dhearing an níos ach can éon áras tá Ceallaigh bhealá an fósa gimmart ní thosaigh sí a tháinig síisteach in san Dhoire agus pointe fuite ag Ceallaigh chomá trách nóna. So cléad in chiad sco, caibhlant in chiad sco, neart suncan na fáite buach sa dia tháinig gach ban amachas séir go leor ach neart builí in san ceann dearnach sin ag suirchaní ghuirim le don kick séir a dhéanaan bearna díreach pointe amháin ceann na cup agus cad é mar heispáint is trach nóna inneomh ó thuiricha ní ghuirim le gá foiointe fuite acha ach bhí sé in gááid crothaigh sí anna chuid chomá agus ise agus ífaní thuairis go déanamh slád taobhiste níomhní néal chomá le trí foiointe agus sláánna ní chearal le cúil agus pointe agus cad é mar chúil ag sláánna an son níos lotha agus iad a tastáil go géir bhí cúil feite ag Ard Mhacha an ciad cúil dómh siúd in san chiad lech an cúil sin feite ag ífan na gaí ach díreach sós na párca an son a tháinig Tír Eoghain agus cúil áling ag sláánna ní chearal. Cé go raibh cuimhe nic an alí ciún go leor an son haar forhór an chléthe diime siad an bhart an son bhuair sí an cúil ciniúnach an son in san Dhoire bhuaigh an cléthe détharrád a Ard Mhacha trách nóna inneomh ach sí láran nic onhuail a chrothaigh an cúil sin chomá agus is láran nic an bhuail a thiúcaigh an isis chun tosaigh chun choirní arta a bhailiú. It is lovely to see them supporting their provinces and Trina Murray attended last week and we have Lynn with us today, so thank you to Lynn and Trina for their attendance. To our players on both teams, I want to thank you for the performance that we saw today. Every time we come to our Ulster final, we always get a match that is worthy of the day. And all those little ones that are running about out there today, they look upon what they saw out in that pitch. The determination, the fight, the scoring, the blocking, everything. And they will take it on board and they will want to be used in the years to come. And we look at the 25th team that were here today and we can see already some of the family connections that are out on the pitch playing today. But we can also talk, probably some of you, some of the Tyrone girls maybe saw them playing years ago and want to be the same. So I want to thank both sets of players for a tremendous game. It was nip and tuck. There was nothing in it, a kick of a ball, and that's what separated us. But I want to congratulate Armagh on their 3 in a row. Quite an achievement within Ulster. So congratulations. To the Tyrone team, you know, it's been a while since you've made it to seniors. I think it's 13 years since you were in a senior final.
You have covered yourselves in glory today. Your commitment to the cause was amazing. And, you know, I was just saying there that this will set you up really well for your All-Ireland journey. Take the positives out of this, look at them and remember them when it comes to other games and how well the Jews can play. And you will always come out on hopefully on the right end of everything. To our management teams, you know, guys, they sit here and we can see the enthusiasm of all the management teams during the time. But it's not just what they do when they're training with you, it's what they do at home, it's the prep they do, it's everything else. And, you know, the teams have got stronger and bigger as far as managements go. And I want to thank every single one of you that are on the management team from Eden County for the commitment you've given there. So thank you very much. To our referee today, Siobhan, and her team, what a really good performance, how it should be done. Always on the top of the game, and communication was obvious. And I just want to thank all of you again on behalf of Ulster Council for today's performance, but also for all you've done for us throughout the year. These guys are out week after week for us, and we'll be totally lost without them. So thank you to all our officials. It's also very important that I mention our county boards, because our county boards are running our county teams, but that's not all they have to do. They have to run the club games as well. And, you know, they just put in such effort at all levels to make sure that each county is run to the best it can, and it provides football for all of their members. And I think sometimes they're forgotten about. So again, can I give a big thank you from behalf of Ulster Council to all our county boards and for the work that they put in to make sure that everything runs correctly. To Bheag itself, I love coming here because it's always sunny. Okay. Thank you very much again to Bheag for their fantastic facilities. You know, the volume of noise we had here, people able to spread themselves out and take, you know, the best positions to see the game. I can't thank them enough for hosting our game today. To all our supporters, you know, you've followed these teams throughout the campaign, and I'm sure you'll follow them even further when they go to the All-Ireland series. And, you know, you are the 16th person that each team needs. The volume and the noise, the encouragement is always very welcomed by the teams. And again, I want to thank everybody that travelled to be with us today. Finally, I just want to thank our own volunteers that are here today to support us in this game. To my executive, believe you me, who work very hard, and there's many late night meetings and whatever else, just to make sure that our championships run correctly. And to our fixtures committee, who have set the fixtures throughout the season and dealt with any issues or any changes that are needed. I'm indebted to them, and I really just like to thank them for the work that they do. So just to finish off, I'm going to ask our CEO, Lynn, to come forward and to present the Player of the Match Award. I'm sure there's many players in the running, but this player was well deserved it. So our Player of the Match is Ard Mhacha of Abhainn. Lauren, it's with great pleasure that I present to you the Ulster Senior Championship for the 3rd year in a row for Armagh.
Gaffrey Robbie Lacher in the moat, I can dodge round, I can Tráchtaire, I chance Pedro, Chloe Gaffrey and Counchin, Listen Cosclay, and this Chloe Gaffrey, Listen Dara, and Loan Caroline Fivru on Cosclay, Ake Mahosha, Tastol, which is Shin Quitty Kit, Tastol, and Kiet Quinta, Quitty. Ard Mhacha Tráchtaire fast seach tá seansan is gur bhacha tá ban sa bhreise cos sa cúd más fiddle í fiúcamach tá sé piúcamach agus tá cúd fighter Ard Mhacha Aoife tá siad rudaigh na chrothú sé faointe gan éon ragú go díiseach a tap tríd inis tá slán in sean agus Craobh my regular hic slán in Irial tá Aoife le begánaín spás díreach tebhan mo den láise tá bhfuil sé fachta cé tá an sló an sá brá sásta leis an gceann sin tá an fearrta féad an cúl brá sásta leis sin Téma son go bhór ban hírón an son agus drús fós dal drús as an cos leis tá é mar láideach ó Emma istig daim sé an so Christina ní Roilig tá sí fós dal tá sé fág agus an deis a tacht go dhéire ag Aoife ag í agus ní féidir spás an líród tá sí híos an dalamh tá seansig Tír Eoghain agus tá ban sa bhreise go chumá an íireach de tacht go dhéire an íireach a tacht an é seo ó Cluiche an íireach go hógan tá begánaín spás aché ach banos córamach tá spás fáite uair bháin eile bhfuil sé sin fuite tá sé chuin tá sé íireach agus tá seorann tras na porc á seans go beidir ar cúil eile tacht agus an cúil fáite Ard Mhacha in naig nó breise aici chomá tá an seans sin a tacht ó Chloe Gaffrey bhfuil sé fáite aici tá sé fáite ach ceapá go bhfuil an cúil a castáil ar aon rud eile